agsagana ka no sino ka man nga agtatakaw. Kundi maskara ka pa'y jaske ka. Saan mo amamaysaan ni Kapitana Orlando de Magipa? Adaytan tiloko. Sige, umasidag ka pa'y. Ay, babadak kita, oy! Sino nilang silo kanyak? Hindi nang ibitin na mabalinsuek! Mga siyaw! Torkuato balingbeng! Sikat agtatakaw! Kapitana, my loves, my ex-lab. Ay, sana nagtatakaw. Kadwa na, body nak, sana ya. Ex-lover nak. Sumarjan ka! Labed! Dita ka ng aking gain ton bigat! Huda! Kapitana Orang! Ina ti barangay, istrikta iti panagkita ti kaadwan. Na formal, ngem nakasagana amang irupir iti kalintigan na apagsayaatan ti kaadwan. Naidumduma ti galad na apagbutbut ngan dagiti mangkonkontra ken kuana. Limandok ti imana kadagiti tao a papaanawa. Ngem, nalukneng met ti panagpuspuso na kadagiti tao a makasapol iti saranay na. Kapitana Orang! Manipod iti pluma ni Jovi Dupais, ken iti direksyon ni Perry Claro. Musika JR. Pinartua ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Kapitana Orang! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Manipod iti Lady L Productions. Isagot mi kada kayo tituloy ti makalawas a pakasaritaan ana pauluan. Treasure Hunter. Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Nagdarang matendayay nga apaw. Wen nga raw da. Kaslakit din agitono da iti baka mo nunwang. Imbag kumanod na kakasta nga ito no dakat agpatinggadalan iti baklat kas kadabanyas nga itong tunaw. Agtal na kayo. Sa balit ang parparik na kanya. Anya ti kayat mo asaway? Panagkunak. Saan nga ayop tito no dadita? Anya kumangay? Insektaw? Sika? Anya ti masapol mo kada kami. Sumurot kayo kada kami. Anya? Ay, saan? Ay, kasyan da kami. Saan da kami nga ito no si Bibian? Di kagdanag. Tasaan mo't asika ti umuna ama ito no? No kasta? Ituno na kami? Ay sana, pang-asem, maawa ka. I beg you, please, don't tuno us. Huwag mat ngamin. Saan na kami natuno? Ay, kasyan na kami. Sana naimas ti karneme. Maulaw kayo laing ang mga raman. Ewan, saan kami anaimas? Amang ano masabidungan kayo pa'y. Pagawidan na kami pang-aasiyaw. Saan tayo mo't akobratap no adavinom? Wano sabidong tayo akas kadagita dita? Iso saan tayo nga raw ama kasabidong? Nukasta nga raw. Dahito langan kadwami tilitsyonan niya tawan sa bidong na. Anya, ay saan Napigsa ti sabidong kao. Matay kamin dito, no siyak ti ito no yaw. Matlagayam ng kontrabida ka mo't anong nang. Saan ka nga agpampanunaw? Saan kayo nga apa? Maditikasta. Ay, matay tayo lang arudan.
Day takadwa may. Isugayam ti una inyaw. Tadamot lang sakit na nga ang cake. Saan mo't lang nga agbayag day ta? Anya? Nagbastos kami tuntor kwato. Irarumin na kunay. Kasyan na kami mo't nga awan sakit na. Kasano nga raw na masapulan nyo ti kinabak nang naawan akon. Sumardeng kayon. Sumurot kayon kanyak, no diyo kayat ang makapong tutak. Sige, isuot yun dagitoy. Anya ngay day ta. Basta isuot yun. Awanan ti adupay asao. Bagsama dagita. Apay nga isuot mi dagita. Di pa din makikita amin na nakinarakaran, may. Ang mga no di na pa'y kabailan na tapayaan ti idoldolin, may. Sana bale. Tano din nakabaalan at apayaan. Adamot daytoy. Ha? Oh no! Nagatidogen at alunasan. Di mo isarang dahita ka na kamay. Sapay nagtadam. Ang mga no mailawan mo ang maitagbat ka na kamay. When met ngamin, saan ngang angaw day tatalunasan? Sapay sobra ti katidog na. Alang arudan. Isuot yun dagita. Ha? Ay, yun na yun nga isuot dagit inted na baag. Sikapay Ay, sige, siya ka untap na awan ti problema. Basta idesum kumanday tatalunasan. Nakaamak, ang mga no di mo mapuputan kat may wasawas mo kada kamay. Sige, isuot yun dagita. Tapno malpasan. Pumanaw ka nga roden Apay apapanawon na. Kasanungay ang maisuot me dagito no adda ka. Malaksid kaya't na kami asiripan. Sa anak nga agsisirip. Ay, saan? Kasanak. Di mo ilayat kanyak day tatalunasan. Ang mga no mailaw anak at agbatan kat diyak mapupuutan ang maisin na ti ulok. Nukas na karod. Agsukat kayo. Darasan nyo. Ang mga no bumasitan ti apoy. Anya? Apay no bumasay? Delikado no bumasit. Iso at darasan yun ti agsukat. Apay ako manatawa kayo adwa. Si Kandaw. Marigrigasan ka lang arudin nga umangay. Nga manatawa ka pa'y laang. Ay, kasalukit. Naglastog ka, masiripan ka. Ngayon, mawan mit gayam ti lim-lim mong mo. Kanya, sumardeng ka andaw. Ang mga no ikugtar ka kahit malipata mong ti agangas. Tanasol oy maun ti angis mau. Anya? Aklo nam nga minanti kinapod no ngawan mo't gayam ti ilam-lamang motor kwataw. Lastog kaya ngagsaw. May saka mo't pipitaw. Punak man no aggayam ta. Payakas la ikus-kus pilnak mo't-tan. Masidag kayo dito yatalo. Ha? Masidag tayo kanukan kwa na. Paingatan. Anya ti aramiden na kadatayaw. Tarasan nyo. Umay kayon. Ang mga no makaungit pa'y kada tayo. Intayo nga roden Nagadupay la sa uyaw. Anya taramidam ka na kamay. Sana kami kumapat-patayin Pangasim. Hala, agsala kayo. Bakit di pa nang liklikmot yun di tagdardarang nga apoy? Anya, pagsalaan na kami anak kabaag, amang likmot di ta nagdakkel nga apoy. Uyan, ada reklamo. Ay, wala agreklamo ka talaga. Taapay pagsalaan na kamay akastoy tilang amay. Nagreklamo ka. Si kalangan di pagsungrod mi. Anya, ay isa na pag-aasay di more aramiden day ta kanyak. Kasyanak. Di ka nga minin sa uwa. Sumanao ka pa ilang amin.
At tunggal tayo natantap no saan tayo amatay. Ay, wen. Tungtalin tayo latan ti bagana. Nalaklaing may tagsala. Tinapat dahil kat sana tayo nga ito no kasi bibiyag. Sige, rumar kayo amin nandita. Tabuyan tayo dagiti ganggan na itanay sarong dito'y teritoryo tayo. Ha? Apay dagiti arimwarda. Nagadumat ten dagiti. Rimuar akakadwam? Ano ti aramiden nyo kada kami? Saan kami analay ngagsala? Ken nagningisit, dagit ti singit me makita da. Singit ko kunam ata dahi ta singit mo lang tinangisay. Huwag nga raw. Mangiramraman kit din day taataaw. Kakaiso na anapo daw ti singit kaw. Sumardon kayo. Agpapada kayo lang nga nangisit. La, imbaga na kaidin ti agpaisaw. Sige, agsala kayon. Tabuyang da kayo. Daddy Pogs! Daddy Pogs! JR, agreeing ka man. JR, Mami, ni Daddy Pogs, kaasimat. ha? Anya ka din day tanga ibagbagam. Nakita ngamin ni Daddy Pogs, Mami. Kaasimat ni Daddy Pogs. Apay kumakaasi. Tiltiliwan ka no dagiti burangan. Nagaduda pa'y mat. Nagatidog dagiti armasda. Anya? Wan, Mami. Kasta tinakita. Ala, iturog mo kit din. Tagtagainap mula ang dayta. Saan apod no dayta? Kasanon napud no, Mami. Saan apod no ti tagtagainap? Iso amaturog kakit din. Mami, kaano nga na sumangpot ni Daddy Pogs? Dayta ti Jack amo anak ko. Sumangpot tulatan no mapanunot na ti sumangpot. Saanan nga iso ti panunutom? Pumanaw ngamin, adi na pa ibaga ti eksakto papanan na. Tapno saan kumamot nga agdandanag da tao, iti kawan na. Panog ako. Banog ko. Naibaglagay din. Pinagsardeng na tayo na. Pagsalsalain. Ewan nga raw. Kunak no maustel tayo asumanalay tayo. Naimbag ta nagsardeng tayo. Anya nga tanti. Aramidin da ka na tayo. Ako no, magsatin ti hangis ko. Ta, permimot ta na saan tayo nagsarsar din agsalsala. Jesus, ang mga nung kanibosanan tayo na talaga. Tanay, nagtalnada mo ta namang kitkita ka na tayo. Kasanon numatay tayo na talaga. Saan kumapay Saan kami pa'y nagsinublian ka ni Orlando? Anya, feeling ka mo ta sublian na. Ay na, ang bain kamit Siyak ti kayat dayjay. Isungaging gayta kat saan pa nakias-asawa. Anya? Agpada kayo feeling. Awan ti kayat na kada kayo. Tagrup-rupa kayo asonggaw. Sino tagrup-rupa asonggo? Kwa, dayta ataaw. Dayta ti agrup-rupa asunggaw. Apay nga ito dona. As-asinig metro pamitisonggo. Na kami ka diti magbagayo nga agrup-rupa asonggo. Nay, saan na? Saan na da kayo? Nagbindot kayo mangibagay ti dayta. Saan kayo na makabanaw si bibiyag titoy? Amihan! Abay, Pangulo! Sublimon dagita iti pagbaludan. Anya, ibalod na kami manan. Saan kayon nagreklamo? Umay kayon. Subli kayon, iti pagbaludan. Aguray ka. Ang bati dayta alaad. Ha? Siyak ti agbatay? Wen, ang bati ka. Apay, palumusan da kaday? Baybay anda kaon? Oh, yahaw! Pasensya kayon andaw ikan pipitaw. Agbate kayon ditaw. Anya, ay madimot Palubusan na kami amin. Sana ni Torquato lang. Uwen nga rod.
mas agbalikas met at tao tilang ami. Ngam apay anit Torquato ti mapalubusan. Awalan kayo itibain. Kas lakit din imbagayo ang naglaadak. Amiyan, anya pa lang tar aramidem. Isublimon dagito iti pagbaludan. Matungpal, Pangulo! Andawi, anya nga tanti mapaspasamak ka ni Torquataw. Pinalubusan da nga tanyag pa isaw. Day tratedyak amo. Ikay pa asang kami ram day tama pa. Masapol ang makita tayo di gameng. Gagara tayo ngay may ditoy. Kasano nga makita tayo kung nakapupok tamay? Saan ta nga mo naging gatkaano ang nakapupok ta ditaw? Naimbag pa'y ka ni Torquato at ang napalubusan sa amatayin. Mang kita tayo tinapinta sa gundaway kat naglibas ta. Anya? Kasano nga di pa naglibas na kat nagadumot ni Mang Bambantay ka data? Nagadomit arason mo. Ibagam laing no di mo kaya't sumurot kanyak naglibas. Tasyak langin taglibas ngagmay-may sa. Kasano nga rudan ni Torquato? Naimbag kan kwa na Tada ng nama pinag-awid dan. Anya? Iso panunutin tan. No kasano ang makalibas tan dito. Ni Torquato dayjay. Pinatay dan sa amutan ni best friend tol Torquato. Tal! Anya tinapasamak ka ni Torquato. Pagbanagan dagiti talo iti sidong dagiti nangala katakwada. Gagayem, di uliwayan na dinggan tituloy ti makalawa sa pakasaritaan ana pauluan. Treasure Hunter! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Sound effects ken musika, John Dupais Jr. Manipo di diploma ni Jovi Dupais. Direksyon, Perry Claro. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Kapitana Orang! Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo na drama sa'yo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates.